Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya bersyukur kepada Allah karena 2 minggu saya sakit. Itu saya sih nggak cek dan lain-lain ke dokter, enggak. Saya emang di rumah aja istirahat. Yang saya rasakan tuh dada sesek, kemudian batuk, kepalanya sakit, badan sakit semua, kaki pada sakit, napas itu sesek, tidak ada nafsu makan, tidak kepingin minum, bawaannya pokoknya pahit nih lidah ini. Nah, alhamdulillah wasilah dengan minum Herbs Pro dan Bimek, alhamdulillah subhanallah, saya 3 hari mengkonsumsi ini itu. Setelah 2 minggu, emang saya 2 minggu tuh nggak bisa makan minum ya, maksudnya tidak nafsu makan. Alhamdulillah minum Bimek dengan dosis yang dianjurkan, yaitu 3 kali minum Herbs Pro-nya. Saya minum pagi, siang, sore, dan diminum sebelum makan. Nah, kalau Bimek ini saya diminumnya 2 kapsul pas sedang habis sholat duha dan 2 kapsul sebelum sholat asar. Saya minum itu. Dan kalau tidur, saya juga minum Bimek yang sudah dilarutkan, yang saya bikin larutannya itu dari sejak zuhur saya sudah saya larutkan 2 kapsul Bimek dituangkan ke air putih, kemudian 1 jam sebelum tidur itu saya langsung minum. Dan alhamdulillah sekarang saya sudah fit, sudah bisa aktivitas kembali, dan alhamdulillah tubuh rasanya semakin mempunyai imunitas tubuh. Suara saya yang tadinya serak, berat, dan lain-lain, alhamdulillah sekarang sudah pulih kembali. Alhamdulillah, terima kasih. Bimek Herbs Pro, produksi dari PT BES Indonesia. PT BES, go berkah no riba.